Nochi nohuampoyohua, ipan ni tonali mechtlajpalohua tlamachtiani tlen caltlamachtiloyan Guadalupe Victoria, Atlaltipa Mirador, Atlapech Tlatilanquetl. Ipan ni tonali tiquilnamiqui milcailhuitl tlen tochinanco tlali. Ipan sempohuali huan matlactli itequi mestli octubre san sejco coneme tlamachtiani, naname huan tatame tlen nica tlamachtiloyan Guadalupe Victoria quisencajque xochicuahuitoli campa moixnextic altepeme tlen techyahualo Atlapech Tlatilanquetl. Ipan sempohuali huan matlactli huan se itequi mestli octubre ica tlayohua nochi coneme, telpocame, naname huan tatame quixnextijque cualtzi mictotilistli. Fuerte los aplausos para despedir a estos alumnos de cuarto y quinto grado. La niña. Tlen mechmatiltijque tlamachtiani Josué Reynoso Velázquez, Maribel Hernández Zavala, Janet Valdés Hernández, José Naranjo Fernández, Juan Carmen López Martínez.